Anba Sagol Senumita, Magi Nungshijaraba Imung Manung Sagai Natai Pumna Makutadok Lamlaga, Isorgi Kuya the Changjakri, Lak Libatang Kuntramatoi Tamanga Englishing Ani Kunganitoi, Ingagi Noma Panba, Leba Kokpanumita, Asti Sanjay Lokat Jaraga, Lak Libatang Nipan, Tataruk Englishing Ani Kunganitoi, Ingagi Nipani Panba, Yumsakation Numita, Laikidrabagi Sarada Din Tokle, Thoramasida, Laikidrabiga Loina Biramba, Equina Disakanga Hudraba Kwai Punamak, Lakpina Ba Paujenjari ba Wahengbam Manishor Singh Mapuroiba Wahengbam Ongbi Tharo Sangbi Debi Manaunupi Hianglam Awang Laikai Season Abu Phyto Science ki product Crystal Seal Phyto Science Crystal Seal asi Switzerland ki scientist Dr. Fred Julina license piduna 2012 tagi hongna malem gi thakte India yauna lepak ni fuga manga da mai pak na sathaduna lakli hariba company asi ki product Crystal Seal asi FDA US License Ministry of Corporate Affairs Government of India ki CIN fanglaba loinana Central amasung State ki fasai fanglaba company product asi season matamda mioibagi haksang da yauriba cell makal chani kolom asi renew torotuna tissue sing amadi organ sing fagalhanduna luraba laina kaya layeng mangamhali product makal sing di ahanbada Crystal Seal ani subada Snowfield Ford ahum subada Bed Daibo Hidak sing asi season bagi kanaba sing di diabetes, stroke, liver, kidney cancer, asthma, Parkinson's, Alzheimer's, heart problem, arthritis, infertility, poor memory, allergy, uric acid, joint pain, back pain, loinana BP, amadi fibroid sing. Ako pamarol gidama 8787-646515 loinana 700-5234-663. Amutong sang yung view, Phyto Science ki product koriba Crystal Seal. Break matungna taram nogsari hojong lan thoksari Voice of Diamond gi isai sing Kudol gi ahan bada laukachari Brazaba simayum Chittaranjan saramana saklibai shay Nungshi macha kudol tamjagi mayam puna taminasi Masak khanglam daba thamuibu kai hallaga khangshina da leiragera shi masak khanglam daba thamuibu kai hallaga khangshina da leiragera masirane nangi apenba asirane nangi nungshiba Masak khanglam daba thamuibu kai hallaga khangsinada leiragera Oizab kharagi naiba Hangnanaba nangshibabu Oizab kharagi naiba Hangnanaba nangshibabu Manglanata auhalage halabarane Manglanata auhalage halabarane
मसक खंगलमदबा थमोइबु कायहल्लगा खंगसिनदा लैरगेरा संसारगी मपाल थोंगी मिनम्बगी इचेल्दा यावहंदुना खंगसिनदा संसारगी मपाल थोंगी मिनम्बगी इचेल्दा यावहंदुना खंगसिनदा लैखबासु तारमगनी नुंशी ममी अमा तिरमगनी Nanggi thamoi nungdudasu Nungshi masak khanglamdaba thamoibu Kaihallaga khangsinada lairagera Nungshi masak khanglamdaba thamoibu Kaihallaga khangsinada lairagera Masirane penba asirane nangi nungshiba masirane nangi penba asirane nangi nungshiba nungshi masak khanglamdaba thamoibu kaihallaga khangsinada lairagera Kaihallaga khangsinada lairagera Kaihallaga khangsinada lairagera Nang magni khana la charu bai na kang laba gulab lai nung si nang magni khana la charu bai na kang laba gulab lai nung si adungai na pada sin biki adungai na pada thiet biki siklaba thawal hi pomdai siklaba thawal hi pomda nang magni khana la charu bai na kang laba gulab lai nung si hinglakhi nangi asada lakini khana ngasi phawbada hinglakhi nangi asada lakini khana ngasi phawbada
laklo nang bu janabi laklo nang bu janabi anau basahi na lakpada laklo nang bu janabi anau basahi na lakpada nang magni khanna la charu baina kanglaba gulab lai nung si samji na ngai bara lai na na lai mai de ken bara hang le ba samji na ngai bara lai na na lai mai de ken bara kai da ba thamuna tin thari kai da ba thamuna tin thari lai nam nama lang da ngau hauri lai nam nama lang da ngau hauri nang magni khanna la charu baina kanglaba gulab lai nung si adungai na pada chin biki adungai na pada ke biki siklaba thabal hi pomda siklaba thabal hi pomda nang magni khanna la charu baina kanglaba gulab lai nung si kanglaba gulab lai nung si kanglaba tahan jakri bai sai sigi sai sakli ba jingangbam debendra sai sigi sereng ba salam santibla sai sigi serang ba tionda melamam sarat music ta bisho chanambam mathang dam lokhachari gagan priya ka brabam magna sakli bai sai ipam khambi mai hore khudol tam jagi taminasi
Kudol Geroi the Loco Cheriva Saisak Libi Manda Moirang Tim Ningol Wakal Lang Bata Sur Chandra Yumnang Gimayagda El Kantana Sarang Libai Shay Kudol Tamjari
Hauzik tabikhre Voice of Diamond gi shaising. Thauram sandoktuna tahanjaribas 91.2 MHz sandokjariba Diamond Radio channel dagini. Hauzik haki matung taw fangmingani ngasira sifal amade matam gi wafam. Lantok tungai mangoina na ten break amantang lojeri.